Sontsol tumo Del, i pacha le Devleski pe tumende. Kon godi dikhen akana kado live kai sam akana. Mangav mange yertimo ke samas ek semo pozno, chi zhanav soste chi zhalas o interneto, ai gelas ek semo mai pozno. Numa me pachav ke zhanel o Del so si sako buchi so nachol pe. Me pachav ke o mai importanto si ke sam tumensa akana ek data mai but. Akana sam live pe kako programo kai lasharde amare phral, kai sam vi ame lensa ketane, ande kado gindo, o Lolia, le shave, le ternimata kai si ando Paris. Te suntsol o Del, ai me phenav kaki buchi kai keren, te kerel o Del te barol, ai te zhal angle, ke but frukto avel palate, ai te kerel o Del inke te zhan angle, mure phral. Ai vi ame tumensa. Anda kodo me phenav, akana sam live ande kako programo O Yesus ka muro kher. Ai kamas te zhukras akana 1 minuto, mangasas te ulaven te shai. Kamas te rudjis ame, te djilabas, kamas ek skurto divano pa Del te phenas. Manglemas akana kadala dui zhene kai san, te ulaven, te thon mai dur. Te ulaven ka avera phral, te keren partage. Ke te si ke ulaves akana ande kako minuto kai si pozno. Me pachav ke pi voia le Devleski si. But manush vulaven video vai kameri, vai Facebook, kana si chingara, kholia, bucha kai si lumake, shukarimata lumake. Ma me phenav chachimasa trubul i vorba le Devleski te avel huladio mai but. Ke kodi shai anel ek fruto ande cho traio, ande chi kompania, ande chi familia. Ai i vorba le Devleski voi shai sastarel cho them. Voi shai sastarel chi familia, chi kompania. Ai voi shai anel vorta i medicina, vorta ka cho traio, muro phral, muri phei, tu kai dikhes akana. Anda kodo manglemas kadala phral, suntsol tumo Del, chi dikhav vorta kon si, Nino, suntsol to Del. Ferik yekhe zhenes dikhav, ai oni avera zhene kai akana dikhav ke mai but zhene aven andre. Manglemas te shai ulaven. Ai te shai biril varekai te zhal mai dur kaki video. Kamas te djilabas, te luvudinas le Kristos, amare Raies. Ai te san d'akordo mansa pa 1 minuto kamav kadi buchi te kerav, kamas te djilabas ek djili pi gloria le Devleski. Jumbo, suntsol to Del, Kolia. Suntsol tumo Del kon godi san akana, manglemas te ulaven mai dur. Ke te si ke hulaves, pe khazna hulaves. Hulaves te shai zhal i vorba le Devleski mai angle. Ta kana i vorba le Devleski zhal angle, nai ek vorba sar chiri tai sar muri. I vorba le Devleski kana zhal, voi anel frukto, anel sastarimo, anel paruimo, anel voia, anel veselia ande lile. Anda kodo me phenav tuke te si ke akana san pe kado live, na lazha te paruves. Na lazha te des mai dur kadi video. Ke si khazna pe leste. I pacha le Devleski pe tumende, mure phral. Georgi, suntsol to Del, Max. I pacha pe tumende, mure phral, le Devleski. Kodi ke avel katar amaro dad, amaro Rai, amaro skepitori. Me pachav ke ande kadi rait, inke o Del si te kerel peski buchi pe tumare traiora. Suntsol to Del, Mikael. Pacha le Devleski pe tumende, Yanek. Ulav mai dur, Yanek. Mikael, phrala. Kon godi san, phralale, mangav te ulaven mai dur. Mangas te zhal mai dur kaki video. Zhanas ke le Devles si les ek plano pa amare traiora, pa amare familii, pa amare kompanii. Ai kamas leski voia te keras. Na amari voia, na amaro gindo, ma te zhal ferik leski vi le angle. Ai kamas akana te djilabas, te luvudinas le Devles. Te kames kade sar san mansa, djilabe, luvudin le Devles. Konik Devla nai sar tute, amaro Del. Eštas opre taj luvudis tu, Devla, vazdas ame taj bararas tu, či prezensia kate, kana me luvudis tu, či prezensia pa me, kana me bararas tu. Či prezensia kate, či prezensia kate. Šaj proklamis pal čo trajo, či prezensia kate. Ke le Devleski prezensia si pe tute, pe či familia, pe či kompania, aj voi si kaj sastarel čo trajo, čo ilo, mo phral, phen. Či prezensia kate, či prezensia kate, či prezensia kate, maškar amende, aj voi sastarel ame. Aleluia. Voštas opre taj luvudis tu. Aleluia, luvudiv čo anav, muro Dad. Tu kaj san opral pa sa. Či sunto prezensia, Devla, kate. Maškar amende la, Devla, či prezensia, Jesus. Aj kadala žene kaj si pe kako live akana, Devla, taljaren pe pende, Devla, či sunto prezensia, muro Del. Luvudime t'avel čo anav, Jesus. Von ek naj sar tute, Yeshua. An lenge tu, Devla, ak marno frišo pe lengo trajo, Devla. Pe lengi kompania, muro Dad. Sako jekh ženo, Devla, kaj si kote akana. Mangav, Devla, taljarel či prezensia pe pesko trajo. Taljarel čo duho kaj azbal lesko ilo, Devla. Egal pe fesavi situasia ale, Devla. Tho čo vas pe lengo trajo, muro Dad. Tu kaj san amaro Del, či prezensia kate. Či prezensia kate la. Či prezensia kate. Aj voi sastarel amen. Luvudin le Devles. Či prezensia kate. Či prezensia kate. Či prezensia kate la. Muro Dad, aj voi sastarel amen. Šaj phenes, či prezensia kate. Či prezensia kate la. Či prezensia kate. Aj voi sastarel amen. Kamas tu, Jesus, kamas tu, Kristo. Von ek naj sar tute, muro Del. Sode bari, Devla, či prezensia, muro Del, maškar amende. Mangav, Devla, sako jekh anda amende, Devla, kaj dikhen akana. Sako phral, Devla, kaj si pi aver rig, Devla, pe kado live, mangav, Devla, taljarel či prezensia pe peste. Tho čo vas, Devla, pe lende, muro Dad. Tu kaj biris, Devla, te keres so khonik či biril te kerel, Devla. Vi te si, Devla, doktoro, Devla, ke phendas ek vorba negativ, ando anav le Kristosko me žanav, Devla, ke tu phenes ek vorba pozitiv pe lengo trajo, muro Del. Egal kon avilas, Devla, kontra pe mure phral, kaj si kate pe kado live. Ando anav le Jesusosko, le Kristosko, adžes. me pachav ke tu san kodo kai des opral pa lengo problemo, mro Del. Nais tuke, Devla, ana chi prezensia, nais tuke ana cho kamimo, mro Del. Thonik nais sar tute, Jesus. Thonik nai sar chi prezensia, mro Dad. Aleluya, aleluya. Che baro san, mro Del. Sode kuchi chi prezensia, mro Dad. Sode kuchi, Devla, chi prezensia, mro Del. Che baro i cho anav, Yeshua. Kamav tu, Cristo, kamav tu, Jesus. Sunsol tu, mo Del, mure pral, kadala 40 jene kai san. Mangav o Del te sunsol vi tut, kai dikhes pe kako live, tai vi cha familia. Me mangav akana te shai thos tu te ashunes kakala 1 minuti kai sam. Janes ke ek manush bi te luvudil le Devles, chi biril te jal angle ande kaki luma. Anda kodo me phenav vi kai skirin le rujimata, te rujis ame ana tumende. Me pachav ke o Del thol kan pe tute, muro pral. Me pachav pe tute, pe cho rujimo. Anda kodo me phenav, janel o Del cho trayo, cho gindo. Ai sa so godi si pe chi kumpanya, pe chi familia. Mek cho ilo buteldol Devleske, muro pral. Me pachav ke o Del si te thol pesko vas pe tute. Ai ame rujis ame ana tumende ke pe kado si kako programo pe thaneste, te kerel o Del peski buchi pe tumende. Te shai azbal o Del ka tumare khera, ka tumare famili, ka tumare kumpani. Janes ke kaki buchi la kerdi, o te shai avel cho kher, tute ande chi familia, azbado katar o Del, katar o Cristo. Ai anda kodo, ande kakala minuti kai sam, sar kai bushol kako programo O Jesus ka muro kher, me butivar de but bersh phendem kaki vorba, chi angluni khangeri nai khangeri kai jas te rujis tu kurke, chi angluni khangeri si tute khere, o detehara, kana rujis tu. Eta so si i angluni khangeri i mai vajno. Ke ek kher, ek familia, bi te na avel rujimo, chi biril kodi familia te biril te jal angle ande kaki luma. Ke kade de phari la, kade de trudno la kaki luma, ke anel amenge pharimo ji kai chi mai biris te jas angle anda amaro trayo o kristianisko. Ai anda kodo arat ek tsinono verso, ek tsinono paragraf anda i Bibla avel mange te phenav tuke. Arat kako programo kai jal, janes so si ma po ilo te phenav tuke. Chi kamav te lasharav me tema, programo, sa kakala bucha. Me kamav te vorbiv tusa chaches muro ilo te putrav tuke. Ma kako verso kamav te phenav tuke. O Ekleziaste kapitolo 11, verso 1. Phenel i vorba le Devleski: Shude cho marno po pai, ke le tsaitosa lavraimasa avela tuke palpale. Che chuda buchi, che dili buchi, chache shai phenas, mangav mange, Devla, tutar yertimo. Sar te shudesa marno ando pai, savoran amende janas ke te shudesa marno ando pai, ke kodo marno chi mai dikhes les, chi mai arakhes les, ke puterjol, pharajol. Ai chi mai des po gor te mai arakhes kodo kotor marno. Ekleziaste kapitolo 11, verso 1. Soste phendas o Del kodo? Del o Del te phenel, shude ek vorba lashi, kana godi biris. Phen ek vorba jutimaski che praleske, cha phake, kana godi birisa. Ke le tsaitosa, del o Del te phenel ke vi te shudan la kodi vorba, tai vi te na mai bizis tuke avel palpale, Janela o Del o momento, o tsaito, o djes ta o chaso, kana trubula tu tut, pe chi familia, pe cho traio, ta o Del kerela te anel la tuke palpale. Aleluya. Ai me pachav ke aret bute manusheng anda kadala jene kai san pe kako live, me pachav ke aret o Del anel ek marno palpale tumenge, ke tumensa kamav te vorbiv. Janes kasa, phrala? Yo, vorta tusa. Tusa kai de but versh palpale pendan ek lashimo, andan ek jutimo. Gelan ai andan jutimo che phraleske, cha phake. Ai aret, me pachav ke si o momento te boldel tute palpale kodo marno kai avel anda cheri. Aleluya. Me aliarav le Devleski prezensia kate. De fial zurales. Ai anda kodo me pachav, ai me mangav te aliares pe tute, pe cho traio, le Devleski Gegenwart, le Devleski prezensia, le Devleski zor pe cho traio. Anda kodo, me kamav tusa te vorbiv kai de dolmut san cristiano, de dolmut phires andi khangeri, de dolmut rodes le Devles. Ai butiva fema avilas balvalia pe tute, avilas pharimo pe tute, avilas problemo pe tute. Ai varekai butivar shudan kodo jutimo, ai phenes fema chi mai avela kodo jutimo mange palpale. Destugindo chi mai avel mange ek vorba katar o Del palpale. Shai ke fema de kurko, de shon, de bersh, de 10, ajukres pala ek vorba jutimaski. Ma me pachav ke aret, kodo kerel o Del ande kako programo kai sam, ke anel tuke kodi vorba, phrala. Tuke, yo, tuke. Tuke kai chi mai biris te pachas tu ande cho phral. Tuke kai chi mai biris te putres cho ilo bute avre manushenge. I vorba le Devleski phenel ando Markos, kapitelo 6, verso 30. Sar o Yesus phirelas, sar kai janas savore, phirelas foro forostar, gav gavestar. Ai anelas i vorba le raioski, i vorba le skepimaski. Benga nashenas angla leste. E depresia nashelas angla o Yesus. Chi sosko filitiko nasvalimo chi ankrelas angla o Kristo. Ai ande djes, so de jene, so de shela jene phirenas okolo lestar. Phende ke bokhaile. Ai phenel i vorba le Devleski, ke kamenas le disiplora le Yesusoske te bishaven le palpale. Ai sar kai janas savore, las le Kristos mila. Ai phenel ke kamel vo te pushel lendar, den le tume te han. Ai von phenen, sar kai janas savore istoria. Von phenen ke chi birindino vi bute lovensa te den kade bute jenen te han. Numa si grakloro kai anen janen kak istoria. Pal panj marne ai le dui mashe. Ma o gindo so kamav aret ande kakala 1 minuti kai sam te phenav tuke, phrala. Si ke o Yesus, janes so kerdas, las kodo so arakhlas. Kodo rakloro kai nas baro studento, baro manush. Ek rakloro, phenel, tsinono rakloro. Aret, vi te janes, vai te aliares ande tute ke ande tute varekai tsinilas o pachamo, ande tute kovlilas cho pachamo, kai san cristiano, tu kai phiraves eka familia. Aret o Yesus anel tuke palpale, muro phral. Aret o Yesus anel ande cho ilo palpale kodi assurance, kodo pachamo, kodi zor. Janes soste? Ke vo si o dad kai anel o marno ka pesko shav. Vo si chaches o chacho marno kai avel anda cheri. Las kodo ai naisindas le dades, kana las katar kodo rakloro. Janes so kerdas? Das barimo ka dad. Ai phenel i Bibla, sar kai janas savore, ke mai but sar 5000 manush Phravar djile katar kodola marnore, kodola mašore, kai nas bari djela, kai nas bari buchi. A kamav tuke te phenav, muro phral. Tuke te phenav, muri phei kai šunes. Šaj ke tuke ma nai san tu bari buchi. Tu kai phenes tuke me che kristiano mai sim. So mai sim, dolmut či mai phirav ani khangeri, dolmut či mai dav duma pa o Del, dolmut či mai dav duma ande l šiba. Me kamav te phenav tuke, kai tu phenes na, o Yesus phenel jo. Ai adjes o Yesus si les kodi pravda, kodi zor, te nevarel anda čo traio, muro phral, te restoril so či biril či sosko manuš. Te suvel ande čo traio palpale so trubul tu te šaj aves ek manuš zuralo ando Del. Zurali ando Del. Anda kodo me phenav tuke, muro phral. Mek čo traio pala o Kristo. De fial but problemura žal ande kaki luma. Či dikhen so žal pe, mure phral. Či dikhen so žal pe čačes ande kaki kumpania, andi luma. Yek avrestar problemura mai bare, vi andel Rom, vi andel gajre, vi andel rai, kai godi. Ai ame kai trubul te boldas ame, mure phral? Trubul amare yakha te mekas po Kristo, po Yesus. Ke bi le Kristosko, ek kher, ek familia, či biril te ankrel vazdino. Dikhan sar ku kola dui khera, kai avila si balval, ai kuko kai sas thodino po fundamento, ta kuko kai sas pi či šaj, yek anal dui či ankerdas. Soste? Ke sas pi či šaj. Av thodino, muro phral, po Yesus, po Kristo. Žanes soste? Ke o mai baro fundamento šaj avela, phadžol, te nane o Kristo. O mai baro prinžarimo te avela bibliako, vai manušesko, te nane čačes ek komuniona, ek rudžimo, ek luvudimo ande čo ilo maškar tute, ta maškar o Del, či birisa te ankres ande kaki luma. Anda kodo me phenav tuke, arait ande kakala minuti kai sam, me aliarav de fial zurales i prezensia le Devleski. Ai anda kodo me kamav te avel kako sunsomo pe tute, muro phral, pe tute, muri phei. Tute kai san ande či familia, kai šaj biris te des duma inke če šavorenca, ča familiasa. Anda kodo me phenav tuke, dosta pharimo dičol ande kaki luma. Dosta problemura dičol ande kaki luma. Aven na te thas ame problemo mai but ande kaki luma. Aven vušorinas, mure phral, yek avreske. Aven vazdas varekai amare phrales kai si paš amende. Ai anda kodo, o Yesus, žanes so kerdas? Katar kodo rakhlo ro, či dikhlas vo ke nai baro manuš, nai importanto manuš. Vo dikhlas so si, me lav. Ai arait kamav te pušav tutar. Tutar, phrala, kai de dolmut šudan čo marno, so mai šel inke te mai des ka o Del? So mai šel tu, phrala, te mai des ka o Yesus arait? Šaj ke šel tu inke ek semo zor te phenes leske: Yesus, kamav tu. Mai biris inke te phenes kodo? Na laža tu, muro phral, phen adjes anda čo ilo: Yesus, kamav tu. De so de vrama či mai phenes kodo? De so de vrama či mai vazdes čo glaso? Ai arait, žanes so phenel tuke o Kristo? Me kamav tu. Aleluya. Aleluya. Kora mana shakara basenta. Che bari leski prezensia. Che baro ilo amaro Yesus. Ai arait, ande kakala minuti kai sam, me žanav tai pačav ande muro ilo ke o Del azbal čo ilo ai trintil arait čo traio, či situasia. So mai si tu tut arait? Tu bizis tuke kai dan kodo marno de but vrama, ke ma nai anda leste khenč? Jo, mai si, ai kado si arait čo marno. Kaki prezensia kai aliares pe tute, kado si čo marno kai anel tuke o Del arait palpale pe čo traio. Ai phenel tuke arait čo Yesus: Mai si adjes. Mai si ande mure vas pe či familia. Mai si sunsomo ande muro vas pe chi compania. Mai si ma kamimo pe tute. Mai si ma iertimo pe cho traio. Ai anda kodo o Yesus vo chi penel na. Vo penel tuke io ajes. Anda kodo mek cho ilo puterdo, muro pral. Ke arait, ande kako minuto kai san, vulav vi mai dur te shai, vulav te shai azbal o Del le avre pralengo ilo, te shai kerel o Del peski buchi, ke nai chi keras kado amenge, mure pral. Chi keras buchi amenge te vazdas ek anav, vai ek programo, vai ek buchi. Ke chi hasna te vazdel o manush ek programo, ek sistemo, te na nai o Del mashkar amende. Anda kodo me penav tuke. Mai hasna te vazdas le Yesusos. Ai te kerel vo peski buchi anda amari compani, anda amare tseri, anda amari famili. Mai hasna si kodo. Sunsolt o Del, muro pral, i pacha le Devleski t'avel pe tute. Janes so kerdas o Kristo? Ai kamav ande kakala uni minuti kai sam te dav tusa gata. Las kodo so sas ka kodo rakloro, naisindas le dades, ai penel i Bibla ke opral pa 5000 manush pravardjile. Butardas o Del kodo marno ta kodola mashe, ai arait me pachav ke o Del pe cho traio si te butarel peski prezensia. Me pachav ke arait si te multipliil, te kerel multiplikaciona, te butarel varekai pe cho traio pesko sunsomo. San gata, muro pral, san gata, muri pei, te butol o sunsomo le Devlesko pe cho traio? San gata tu kai san i familia le Kristoski, te butol leski prezensia, leski vorba, ande cho ilo, ande cho traio, ji kai dela pa cho mui? Io, kerel arait kodo o Del. Me pachav tai aliarav kodo. Anda kodo, mek te butarel o Yesus ande chi familia kodo marno. Kodo marno kai avel ando cheri. Na ek marno katar ek religiona. Na ek marno katar ek traditsia. Na. O marno kai si o Yesus o Kristo. Kado kai aliares akana ande kako minuto pe cho traio. Konik nai sar leste. Konik nai sar o Yeshua. Ai akana ande kako minuto me rudjiv ma te butarel o Del pe cho traio kado sunsomo. Te tol pe kadi semonsa, te lel pesko than ande cho traio. Te kames mansa sar san akana, kamav te rudjiv ma tusa. Kado si o minuto te rudjis ame. Avav angla tute, Yesus. Janav, Devla, ke san ek Del chacho tai ek Del juvindo. Opral pa tute, Kristo, konik nai. Konik nas te shorachavela. Anda kodo arait, ande kakala dui trin vorbi, Devla. Tuke dosta yek vorba te sastares. Tuke, Yesus, dosta yek vorba te paruves ek traio, ek situatsia, muro Dad. Ai akana, Devla, kakala manush, Devla, mure pral kai si pe kako live, kai aliaren chi prezensia, Devla, mangav te butares pe lengo traio, Devla. Sar kai butardan kodole manushenge te pravardjon, pravar lenge ile, Yesus. Cha vorbasa, ke chi vorba penel ke chi boldel palpale bi te kerel peski buchi. Ande kadi rait, Yesus, an kodo marno ka lengo traio. An kodo marno kai sastarel lengi anima, lengo ilo, Devla. Ker tu chi buchi, Yeshua. Tu kai san o Del opral pa sa. Vazdav, Devla, cho anav, muro Dad. Ai sakone kesko ker, Devla, t'avel todino pe tute, Yesus. T'ankrel pe tute, Yeshua. Tu kai san o fundamento, o mai chacho, o mai vazdino. Anda kodo ajes, ande kaki rait, kamav te prezentiv tuke sakone yekes anda kakala manush kai si kate. O t'azbas lenge ile, Devla. O t'anes ek marno frisho, kai avel anda chire vas, Yesus. Chi kamas, Devla, ek marno kai avel anda ek struktura, Devla, vai anda ek religia, Devla. Ma t'avel, Devla, katar che vas le sunti. Ker chi buchi, Yesus. Pe sakone yekhesko ilo, Devla, vi le phral, Devla, le manush kai askirinde, Devla, te mangen rudjimo, Devla, prezentiv le, Devla, tute, Devla. Prezentiv le angla chi prezensia, angla cho trono, muro Dad. Ke tute, Devla, si o marno kai sastarel amare ile, kai sastarel amari anima. Ai arent, kamas te mangas tutar, Devla, kodo marno te butol anda amare tseri, te butol anda amare familii, Devla. Hot chi vorba, Devla, te butarel tai te pravardjol, Devla, amare kompanii, Devla. Hot te pravardjol, Devla, sakone yekheski kompania, leske shavore, Devla. Sa so si ande lesko kolo, Devla, sako yek jeno. Ande kodo familia, ande kodo kher kai si. Te anes kodo marno, Devla, kai pravarel lengo traio. Nais tuke, Devla, anda chi sunto prezensia, Devla, kai aliaras kate. Nais tuke anda cho kamimo, muro Dad. Tu kai san o Del o juvindo, o Del o chacho. Nais tuke anda sa, Yeshua. Ke tu san amaro rai. Ai mekas ame tele angla tute. Ai te vazdas tut tuto pre, Devla. Tu san amaro rai. Nais tuke, Devla, nais tuke, Jesus. Kamav tu, muro Del. Devla, cho Duho aliarav les katelo, cho Duho vo kerel man te luvudiv tu. Vo kerel man te luvudiv tu. Devla, cho Duho aliarav les katelo, katelo cho Duho vo kerel man te luvudiv tu. Vo kerel man te luvudiv tu. Jesus, Jesus, sode baro san, muro Dad. Sode baro san, muro Dad. Aleluya, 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 aleluya. Kamas tu, Cristo. Aleluya. O, konik naisar tute, Jesus. Sode baroi cho anav, Cristo. Tu kai san akana pe kado live, mangavas te shai ulaves ek data mai but. Oh oui, Jésus-Christ. Oui, Christ. Konik naisar tute, Cristo. Konik naisar leste. De kado honneur, kado vazdimo, muro phral, ka o Jesus. Konik naisar amaro Yeshua. Ai arent ande kakala minuti kamav te mekav tume andi pacha le Devleski, ai na bister ke o Del si kai butarel ande chi familia, ande cho traio. Na bister ke o Del si kai butarel ande chi familia, tai ande cho traio. Aleluya. Kamav tu, Jesus, kamav tu, Cristo. Konik naisar tute, Jesus. Me defial zuralesa aliarav i prezensia le Devleski kate. Ai kana leski prezensia si pa amende, me pachav ke nai mai kuchi buchi sar pe kaki planeta. Shai avesa o mai barvalo pe kaki phuv, vai o mai choko. Mai kuchi sar le Cristoski prezensia nai. Ai ande kakala djesa dikhlem ke vi anda amare manush, anda amare rom, si but problemi. Ai ande kako minuto kamasas te rudjis ame anda kodo, ek data mai. Jesus, avav angla tute. Ai kamav, Devla, te prezentiv tuke, Devla, sa amare romen kai si, Devla, pe sa amare riga, Devla, o Del. Tu janes, Devla, lengo ilo, lengo traio, muro Dad. Mangav, Devla, te thos cho